Ai Taata nitukusiima iwe ow'amaani, nitukusiima iwe anyakuteeka omuhanda hagati y'enyanja, nitukusiima ow'amaani owa Isaleeri, webale habw'obukuru n'amaani gaawe Mukama. Mukusuukururwa esuura 12 orukarra rwa mwenda, ekigambo kyawe kigambire n'ekijoka ekikooto kyanagwa, enjoka eyaira enyakweta Diablo kandi Sitaani, erukubiihabiiha ensi yoona, Kyanagwa hansi n'abamalaika baakyo baanagwa hamu nakyo. Ekiro kya hati Mukama tumanyire ngu iwe okasingura ekijoka eki eki bakweta Sitaani. Yesu ha musalaba okasingura Sitaani. Okuraba mu musalaba n'okuhumbuuka okasingura amaani ga Sitaani. Kandi Baibuli egambire mu Timuseo eyakabiri esuura ey'okubanza orukara orwa musanju ngu baitu Ruhanga atatuhe omutima ogw'okutiina baitu ogw'amaani kandi ogw'okugonza, kandi ogw'amagezi amarungi. Mukama omuliitwe busamu kutiina okw'enjoka. Ninyigarra buli muhanda gwona ogwa Sitaani abaire nakozesa kutaaha mu sente zange, omu ibara lya Yesu. Ninyigarra buli muhanda gwona ogwa Sitaani abaire nakozesa kutaaha mu bwomeezi bwange, omu ibara lya Yesu. Ekiro kyahati ninyigarra buli muhanda gwona ogwa Sitaani abaire nakozesa kutaaha mu maka gange, omu ibara lya Yesu. Ninyigarra buli muhanda gwona ogwa Sitaani abaire nakozesa kutaaha mu mirimo yange, omu ibara lya Yesu. Ninyigarra buli muhanda gwona ogwa Sitaani abaire nakozesa kutaaha mu bwomeezi bwange, kutaaha mu mubiri gwange, omu ibara lya Yesu. Ekiro kyahati ninyigarra buli muhanda gwona ogwa Sitaani abaire nakozesa kutaaha mu nkoragana zange, omu ibara lya Yesu. Mukama ninkusiima habwokuba otatuha omwoyo ogw'okutiina, baitu okatuha omwoyo ogw'obumanzi, Otuhaire omwoyo ogw'okugonza, otuhaire omwoyo ogw'amagezi amarungi, kandi ekiro kyahati omu ibara lya Yesu, ninsumurra obwomeezi bwange kuruga mu kubiihabiiha enjoka omu ibara lya Yesu, egi enjoka eyabiihabiihirwe Hawa, ekiro kyahati nyowe habwokuba Yesu akagisingura, ninsumurra obwomeezi bwange kuruga mu kubiihwabiihwa enjoka omu ibara lya Yesu. Ninsumurra obwomeezi bwange kuruga mu kubiihwabiihwa enjoka omu ibara lya Yesu. Buli kyabyairwe enjoka mu mubiri gwange, rugayo n'emihama yawe yoona omu ibara lya Yesu. Buli kyabyairwe enjoka mu mubiri gwange, rugayo n'emihama yawe yoona omu ibara lya Yesu. Oburwaire obwabyairwe enjoka mu mubiri gwange, rugayo n'emihama yawe yoona omu ibara lya Yesu. Oburwaire bwona obwabyairwe enjoka mu bwomeezi bwange, mu mubiri gwange, rugayo n'emihama yawe yoona omu ibara lya Yesu. Rugayo n'emihama yawe yoona omu ibara lya Yesu. Rugayo n'emihama yawe yoona Omu ibara lya Yesu, enjoka ei mbaire nindora mu kirooto eyeresere ebibi mu mubiri gwange, ekiro kyahati ninkuragira kurugayo n'emihama yawe yoona omu ibara lya Yesu ery'amaani. Yesu akakusingura, nahabweki toine busobozi ha mubiri gwange. Rugayo n'emihama yawe yoona omu ibara lya Yesu. Buli kijoka ekyeserekere munda yange, omurro gwa Mukama nigukwihayo ekiro kyahati omu ibara lya Yesu. Buli kijoka ekyeserekere munda yange, omurro gwa Mukama nigukwihayo, omu ibara lya Yesu. Buli kijoka ekyeserekere mu birooto byange, omurro gwa Mukama nigukwihayo, omu ibara lya Yesu. Buli kijoka ekyeserekere mu sente zange, omurro gwa Mukama nigukwihayo ekiro kya hati, omu ibara lya Yesu. Buli kijoka ekyeserekere mu baana bange, ekiro kya hati omurro gwa Mukama nigukwihayo, omu ibara lya Yesu. Buli kijoka ekyeserekere omu kusoma kwange, Ekiro kyahati omurro gwa Mukama nigukwihayo, omu ibara lya Yesu. Ekijoka ekiresere obudomadoma omu kusoma kwange, ekiro kyahati omurro gwa Mukama nigukwihayo, omu ibara lya Yesu. Ekijoka ekiresere kulemererwa mu mirimo yange, ekiro kyahati omurro gwa Mukama nigukwihayo, omu ibara lya Yesu. Rugayo omu ibara lya Yesu. Rugayo omu ibara lya Yesu. Rugayo omu ibara lya Yesu. Omurro gwa Mukama nigukwokya. Omurro gwa Mukama nigukwokya. Buli kijoka ekyeserekere munda yange, omurro gwa Mukama nigukwihayo omu ibara lya Yesu. Ninyecwaho buli kakwate koona akali hagati y'omwoyo gwange n'ebijoka omu ibara lya Yesu. Ninyecwaho buli kakwate koona akali hagati y'omwoyo gwange n'ebijoka omu ibara lya Yesu. Iwe Sitaani, iwe njoka, ninkuragira kuruga mu bwomeezi bwange omu ibara lya Yesu. Ninyecwaho buli kakwate koona akaleserwe okuramya enjoka okw'abaisenkuru nyowe baakozere. Ninyecwaho buli kakwate koona akali hagati y'omwoyo gwange n'enjoka Akaleserwa ihanga, akaleserwa oruganda rwange, akaleserwa ebinkwikiriza, akaleserwa okuramya okw'enjoka okw'abaisenkuru nyowe bakozere. Ninyecwaho buli kakwate koona akali hagati y'omwoyo gwange n'ebijoka kurugirra muka ei nazaalirwemu, kurugirra mu baisenkuru nyowe, kurugirra mu ruganda rwange, kurugirra mu ihanga lyange. Ekiro kyahati akakwate ako ninkacwaho, ekiro kyahati akakwate ako ninkacwaho omu ibara lya Yesu. Ebijoka tibiine busobozi ha bwomeezi bwange. Ebijoka tibiine busobozi ha mwoyo gwange. Omwoyo gwange gukagurwa Kristo. Omwoyo gwange gukagurwa esagama ya Yesu. Omubiri gwange guli mwomeezi habwokuba Yesu Kristo nayomeera omuli nyowe. Kandi Baibuli negamba, W'amaani ogu anyakuli omuli nyowe kukira Sitaani anyakuli munsi. W'amaani ogu anyakuli omuli nyowe kukira ebijoka ebinyakuli munsi. W'amaani ogu anyakuli omuli nyowe kukira omunyanzigwa anyakuli munsi. Nahabweki nincwaho buli kakwate koona akali hagati y'omwoyo gwange n'ebijoka omu ibara lya Yesu. Leka esagama ya Yesu enyogyeho buli kakwate akali akali hagati y'omwoyo gwange n'ebijoka omu ibara lya Yesu. Leka esagama ya Yesu eyogyeho buli kakwate akali hagati y'omwoyo gwange n'ebijoka omu ibara lya Yesu. Buli kijoka ekyamizire ebyange, esagama ya Yesu n'ebikutanakyo ekiro kyata emirundi musanju omu ibara lya Yesu. Baibuli egambire ngu omusuma obu arakwatwaga arasasuraga emirundi musanju. Nahabweki buli kijoka ekyamizire ebyange, esagama ya Yesu n'ebikutanakyo ekiro kyati emirundi musanju. Iwe kijoka kya muziizi ekyamizire ebyange, esagama ya Yesu n'ebikutanakyo emirundi musanju omu ibara lya Yesu. Iwe ekijoka eky'ekyaro ky'owaitu ekyamizire ebyange, ekiro kyati esagama ya Yesu n'ebikutanakyo emirundi musanju omu ibara lya Yesu. Ekijoka ekyamizire obuswere bwange oburukwera, ekiro kyati esagama ya Yesu n'ebikutanakyo emirundi musanju omu ibara lya Yesu. Ekijoka ekyamizire sente zange, ekiro kyati esagama ya Yesu n'ezikutanakyo emirundi musanju omu ibara lya Yesu. Ekijoka ekyamizire obugaiga bwange, ekiro kyati esagama ya Yesu n'ebikutanakya emirundi musanju omu ibara lya Yesu. Ekijoka ekyamizire okukura kwange omu mwoyo, ekiro kyati esagama ya Yesu n'ekutanakya, esagama ya Yesu n'ekutanakya, esagama ya Yesu n'ekutanakya emirundi musanju omu ibara lya Yesu. Byona ebyamizirwe enjoka ebyange, esagama ya Yesu n'ebingarurra ekiro kyati. Abamalaika ba Mukama, Mukama tuma abamalaika baawe ab'amaani bangarurre byona eby'enjoka yanyibireho omu ibara lya Yesu. Mukama ebirooto byange byakyemu omurro, enjoka etagaruka kurorwa mu birooto byange omu ibara lya Yesu. Ninkusiima Mukama habwokuba ohuliire esaara yange. Binu byona nsabire ninyikiriza ngu onsumurwire, kandi Mukama tinkugaruka kurora njoka, tinkugaruka kurora amaani g'enjoka mu bwomeezi bwange, tinkugaruka kurora kakwate koona na Sitaani mu bwomeezi bwange omu ibara lya Yesu. Ninkusiima Mukama habw'amaani gaawe kuraba mu ibara lya Yesu Kristo Mukama waitu. Amiina.